Цъӕх артаг алы хӕдзармӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы газӕй ифтонгады паддзахадон программӕ. Куыстытӕ сты «Газпром» газораспределение Владикавказ-ы бӕрны. Ныридӕгӕн цъӕх артаг бауагътой 396 зӕххы хаймӕ. Ӕдӕппӕтӕй та ног хӕтӕлты руаджы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕндзысты 1144 хӕдзары. 2030-ӕм азмӕ газ фӕзындзӕн дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Программӕйы архайджытимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Хи хӕдзар Гайты бинонтӕн се стырдӕр бӕллиц уыд, ӕмӕ сӕ къухы бафтыд. Фӕлӕ бинонтӕн ног цӕрӕнбынатмӕ ралидзыны фадат нӕ уыд, сӕ уынджы газы хӕтӕлтӕ нӕ разынд. Уӕд Аннӕ фехъуыста хӕдзӕрттӕ лӕвар газӕй ифтонг кӕныны программӕйы тыххӕй, балӕвӕрдта курдиат. Цъӕхартагмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бинонты бирӕ нӕ бахъуыд. Феххуыс нын и, цӕмӕй мӕнӕ фӕтагъддӕр рацӕуӕм нӕ хӕдзармӕ, уымӕн ӕмӕ уже фондз азы амадтам. Заявкӕ куы радтам, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртӕ къуыри рацыди ӕмӕ ӕрбацыдысты кусджытӕ ӕмӕ алцыдӕр скодтой. Хӕдзармӕ тын нӕ нӕ бауагътой. Хус, отоплени, пец, алцыдӕр хорз кусынц. Уӕдӕ Гигкайты хӕдзары та газ уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Зымӕгмӕ-иу самал кодтой ӕппынкъаддӕр дыууӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕйы дзаг сугтӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ сӕ хӕдзардарӕг фӕмард. Ныр сылгоймаг иунӕгӕй хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны. После гибели мужа я не могла, не высыпалась ни днем, ни ночью, потому что у меня был котел на дровах, и ночью надо было топить, и днем надо было топить, и я не могла его оставить, ну, один дома, чтобы, не дай бог, свет выключили. У меня старший сыну 14 лет, 15, и он сильно переживал, что на следующий год, откуда мы достанем дрова, где у нас будет, чтобы мы опять топились зимой. Ну, сейчас, слава богу, уже этой проблемы нет. Газ лӕвар ӕрбауадзыны тыххӕй бадзырд бафыссын ӕнцон хъуыддаг у. Хъӕуы бадӕттын хӕдзар ӕмӕ зӕххы гӕххӕттытӕ, ситуацион пълан, ИНН ӕмӕ паспорт. Ӕртӕ бонмӕ «Газпром»-ы специалисттӕ ӕппӕт документтӕм ӕркӕсынц, дарддӕр хӕдзӕрттӕ сифтонг кӕнынц цъӕхартагӕй лӕвар. Еци кустӕмӕ нуртӕккӕ цӕуй ӕртӕ районеми, ма нӕмӕ адтӕй обращенитӕ ӕртӕ районемӕй 179 абонентовӕй. Ма си нуртӕккӕ скодтан 79 абоненти. Ма еци 79 абоненти уже мах именно сӕ хӕдзари онгти син бауагътан балгаз. Хи зӕххы хайыл цы куыстытӕ хъӕуы бакӕнын, уыдонӕн цӕрджытӕ дзуапп дӕттынц сӕхӕдӕг. Ӕрмӕст ис иу домӕн. Куыстытӕ хъуамӕ бакӕна сӕрмагонд лицензи кӕмӕ ис, ахӕм куыстуат. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы дӕр адӕмӕн сӕ фылдӕр равзарынц «Газпром»-ы лӕггӕдтӕ. Рахезгӕй ба нӕмӕ уже 40 домовладения полностью уже газӕй ке подключить кодта, ма уже адӕм пользоваться ка кӕнунцӕ газӕй, етӕ. Е нур ма нӕмӕ байзадӕй 100 обращений, ма еци 100 обращений ка нцӕ, уони ба архайӕн, цӕмӕй до конца года конд не рцӕуонцӕ, е уой туххӕй. Ныридӕгӕн республикӕйы хӕтӕлтӕ уагъд ӕрцыд 396 хӕдзармӕ. Октябрьскӕйы цӕрӕг Косты Зӕлинӕ дӕр курдиат балӕвӕрдта. Дыууӕ сывӕллонимӕ бинонтӕн афӕдзы размӕ цы хӕдзар самадтой, уырдӕм ралидзыны фадат нӕ уыд. Цы хцайы фӕрӕзтӕ сӕм уыд, уыдон сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзтадон куыстытыл бахардз сты. Мы здесь не жили. Вот. Подали заявление, у нас уже для переезда все было готово, не хватало только газа. И вот нам это все быстро сделали. И мы переехали. Ӕмӕ ахӕм хӕдзӕрттӕ Горӕтгӕрон районы ис 112. Кусджытӕ зӕххы бынты хӕтӕлтӕ уадзынц ӕрвылбон. Газы уадзӕны программӕ. Уымӕ гӕсгӕ тӕккӕ кусӕм, адӕмӕн уадзӕм газы хӕтӕлтӕ хӕдзары онг, стӕй мидӕгӕй дӕр цы хӕтӕлтӕ баиу кӕнын хъӕуы, уыцы куыстытӕ дӕр кӕнӕм. Мӕ адӕмӕн сӕ бон у махмӕ ӕрбацӕуын, заявлени ныффыссын, мӕ тӕккӕ цыбыр рӕстӕджы дӕр нӕ бон уыдзӕни уыцы куыстытӕ бакӕнын, цӕмӕй адӕммӕ газ уа, хӕдзӕрттӕ уой хъарм. Ӕнӕцъӕхартагӕй нӕ баззайдзысты дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Уый тыххӕй аразынц магистралон, стӕй хъӕуты хсӕн ӕмӕ хъӕуты мидӕг хӕтӕлтӕ. Глобально задача стоит, в принципе, у двух программ. Это подключение абонента к газу. На сегодняшний день у нас по нашей региональной программе принято 1144 заявления от абонента. Порядка 396 уже газифицировано домовладений и 303 домовладения – это уже полностью, где пущен газ в дома. 2030 азмӕ Цӕгат Ирыстоны хъуамӕ газӕй сифтонг кӕной 100%. Ныртӕккӕ республикӕйы хицауад кусы социалон гӕнӕнтыл. Кусы, цӕмӕй цӕрджыты хицӕн категоритӕн снысан кӕной льготӕ, хи зӕххы хайыл цы куыстытӕ хъӕуы бакӕнын, уыдонӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.